Governu Xina liuhusi Chinese Academy of Tropical Agricultural Science, CATAS, halo kooperasaun ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, realiza formasaun agrikultór tropikál ka Training Course of Tropical Crop Production ba dosente no estudante iha UNTL atu hasa'e kualidade produsaun. Objetivu husi formasaun ida-ne'e atu multiplika plantasaun produtivu sira, liuliu kafé, haas no hare iha Timor-Leste. Plantas bintu iha matéria sira sira atu partisipa iha treinamentu. Totál partisipante sei hamutuk haat. Mai husi Fakuldade Agrikultura, profesór sira husi departamentu kursu agronomia, kursu sonu, kursu florestál, mós kursu sosiál, agrikultura sosiál. Reprezentante Chinese Academy of Tropical Agricultural Science, He Jinzhou, hateten, atividade ne'e realiza tanba nota katak UNTL hanesan universidade di'ak liu iha Timor-Leste, ida-ne'e hanesan treinamentu dahuluk ne'ebé sei loke dalan ba planu seluk iha loron tuirmai. CATAS 就是中国热带农业科学院，它是中国做热带作物做得最好的研究机构。 Produtu haas, hare no kafé ne'ebé nia variedade tuan liu ona iha Xina, ba produtu tolu ne'e kada etapa ou kada períodu sempre halo mudansa iha parte jenétiku, tanba ne'e planta sira-ne'e sempre fó produsaun barak.